Ojek, Om. Hah? Ojek, ojek. Nggak punya motor. Iya ngojek, ayo ngojek, makanya ngojek. Gua nggak punya motor. Nggak ya ngojek lu. Maksudnya engkau ngojek naik sama nyong. Gak suruh engkaunya ngojek. Nggak punya motor aja ngojek. Emang kau mau kemana sih? Nyari alamat. Nah, kebetulan nyong anter. Alamatnya di mana? Justru lagi gua cari alamatnya di mana. Maksudnya kepriwe sih? Orang kalau nyari alamat kan ada nih. Alamatnya Jalan Margonda, nomor sekian, nomor sekian. Nah, Ya, cuma belum ketemu alamatnya. Ini mau belum cari, belum ketemu alamatnya. Bu, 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 bu. Lu ngapain? Bawa sangkar kagak ada burungnya? Wah, nggak ada burungnya. Anak muda, kotok mata lu. Kotok apaan sih? Emang kagak ada burungnya sih? Ini burung baru gua beli dari Silimbat. Nah, terus? Lu kan tahu Silimbat burungnya burung apa? Burung hantu. Nah, ini burung hantu ini. Percaya kan lu? Burung hantu. Kalau burung hantu nggak kelihatan Ya ya. nggak kelihatan. Lu mau ngerasain kagak? Iya, coba mana burung hantu? Nih, tuh. Iya kan? Berasa kagak? Ya, berasa. Berasa lepek. Ah, ngerjain aja. Kalau ngomong burung hantu tuh ada kok. Burung kuntul. Ayo, PA lagi lu. Otak lu taruh di dengkul sih. Burung kuntul mah kelihatan di sawah tuh, terbang di atas padi. Itu burung hantu kuntul. Kuntilanak. Kuntilanak. Ah, gua karot lu. Kalau burung hantu mah itu nih, asal lu tahu nih ya. Apaan? Burung beo sama burung kutilang. Beo sama kutilang burung hantu gimana? Beo sama kutilang emang jelas-jelas kelihatan. Lihat kagak? Ya kagak ada sih. Ya berarti burung hantu. Hah, gua dilawan. Jangankan kalah, sia juga ogah. Eh, lu jadi laki-laki nih, kudunya punya tipe camar. No, masih burung nih, camar lu. Kalau jadi laki. Maksudnya? Camar itu cerdas, dermawan, dan rajin. Ya belum kagak dibodohin orang lu. Biar sukses, Sukses. jadi orang kayak tipe camar. Camar. Cerdas, dermawan, dan Nah, rajin. itu dia. Kalau engkong menurut Nyong sih tipenya burung kuwe burung gagak kok. Maksudnya apa nih burung gagak? Dekat dengan kematian. Ah, lu dasar lu. Ah, wah, Wus, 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 main silat, main silat. Nyopet. Cuma ngajarin kagak bener. Iya sih lagi. Ah, Udah mau dianterin nggak nih? Udah dah. Tapi gua sih saya tahu jalannya sih. Cuma alamatnya kagak tahu. Ya udah makanya Nyong Iya. anterin ya. Iya, Mau iya. cek apa? Boleh, boleh, boleh. Hah, untung ada itu. Helm dipakai. Kudu pakai helm. Kudu pakai di jalan sekarang kagak boleh bawa burung. Jadi kagak punya. Tinggal sini aja burungnya. Ya. Ya itu nanti gua tinggal, gua ambil sini ya. Aman, tenang bae. Pakai helm. Pakai helm. Hah. Lumayan penglaris. Loh, ini motornya ini kan. Itu motornya temennya Nyong, motornya Nyong ini. Lalu gila lu kayak mana ada setang doang, mana nyampe setang doang lu. Ong, engkong beli burung sama limbat, burung hantu. Nyong juga beli motor sama limbat, motor hantu. Yang kelihatan setangnya doang, Kong. Tenang aja. Ini ada joknya tapi kan. Ada tinggal naik, Bapak. Iya. Nah, kan bagaimana ini? Naik, tinggal naik. Ya kata ada joknya ini. Makanya kalau naik motor limbat, itu pelan-pelan pakai perasaan. Tapi ada joknya kan ya? Ada, dinikmatin. Tapi ada joknya ya. Iya. Ah, nggak usah deket-deket, nyong linu munduran. Tapi enak nanggung. Alah. Udah, ayo jalan. Iya, jalan, jalan. Sini. Sini. Lu pelan-pelan dong, ah. Iya, Bawel. Iya. Muter. Ah, yang bener dong namanya Aku mau Bawel. ketabrak tak ini. Aduh. Bentar, Kong. Lu ngapain sih lu? Shh, minggir, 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 minggir. Maksud lu apa sih? Ini daripada ganggu jalan, polisi tidur di jalanan, kan mendingan di pinggir. Nggak sekarang lu kasih kopi, lu kasih rokok, lu biar begadang dia. Ah, polisi tidur lu bangunin. Ah, Aduh. Engkong masih di sini ya? Ah, Masih di sini ya? Asli gua Jakarta ini. Tapi lu, Kalau- ngomong-ngomong, suara lu tebal banget ini. Kayak adukan semen dari mana sih asalnya lu? Kalau Nyong Kebumen. Tadinya mau ke Bali jauh, Kong. Nggak sekalian lu ke Palestina lu. Biar dibom sekalian lu. Ah, Lu sih nyumpahin kagak enak banget, Kong. Iya. Eh, ah, Apa sih? Berhenti. Apa lagi? Berhenti lu. Hah. Ini kali jodoh kan ya? Oh iya, ini kali jodoh. Keren ya. Katanya udah berubah. Masih sama. Ya emang udah berubah. Sekarang Kalijodo jadi tempat bermain, Kong. Lah, dulu juga main ini. Gua juga main di sini. Sering datang gua ke sini dulu. Perosotan, perosotan. Perosotan ada dulu. Ayunan, ayunan. Ah, ayunan ada dua. Dua? Iya. Gua sering kelayutan soalnya dulu di sini. Kalijodo. Tapi beda nih. Ngapain? Kalau dulu mah bayar. Kalau dulu bayar ya? Bayar pakai di loket gitu. Kayak masuk tong setan ya. Emang di tempat setan. Oh, dulu di sini tempat mainnya setan. Tempat setan dulu nih. Oh, setan kalau main dulu di sini. Lah, gua dong dulu. Gua pernah main soalnya di sini. Nemuin teman-teman setan. Kong, Ah. sebenarnya nyong posisinya sebenarnya lagi galau nih, Kong. Eh, motor, motor, motor. Hah? Motornya pegang. Biarin aja. Oh iya. Biarin aja. Kita lagi nyantai dulu di sini. Mengenang Kong dulu main-main ke sini. Ya, Bapak gimana? Nyong sebenarnya lagi galau, Kong. Galau Nyong, kenapa? nyong lagi kepengen butuh cinta, ki bucin. Iya. Nyong pernah deket, kemarin nyong deket sama itu, Kong. Si Nia. Iya. Eh, tetangganya marah-marah, Kong. Loh, apa urusannya sama tetangganya? Lu yang demen sama Nia, kenapa tetangganya rewel? Tetangganya lakinya dia, Kong. Lu kasar aja kawinin lakinya lu. Wah, laki oh, bini orang lu pacarin lu. Makanya nih, baik. Gua kasih tahu sama lu nih. Kalau nyari cewek nih, harus jangan lu iya apa lu jangan deketin cewek yang punya tipenya tipe sendal. Maksudnya apa sih? Iya, walaupun beriringan tapi kagak sama. Oh iya, nggak mungkin masa pakai kanan semua, Nah, kiri semua ya, itu Kong, ya? dia. Iya. Terus yang kedua nih, lu kudu catat nih ngomong gua. Iya. Jangan nyari cewek yang tipenya tipe motor. Maksudnya gimana, Kong? Iya, sebab kalau tipe motor kalau nggak ada bensin dia kagak mau jalan. Oh, matre ya, matre, materialistis. Oh, materialistis. Tempat jual pasir sama semen. Itu material. Ah. Lah, gua jangan kalah, sering aja ngomong. Kagak nyambung. Apa jadi ke situ? Yang ketiga ada juga nih. Apaan? Lu kudu catat nih. Apaan lagi? Ini penting. Kenapa? Jangan cari cewek yang tipenya donat. Maksudnya tipe donat gimana, Kong? Iya, lu ada doang rapet, tapi tengahnya bolong. Anak sekarang begitu ya? Iya. Penampilannya rapot, tapi pas dilihat dalamnya bolong. Iya. Udah, jalan lagi nih. Jalan lagi dah. Jalan, jalan. Ya iya dong. Berarti motor tinggal, Loh, kok ditinggal? Nggak dibakar. Bakar aja sekali aja. Iya. Jangan motor gua. Ah, Ya dibawa dong, masa gua nggak pakai motor. Aduh, jangan ngulang. Jangan ngepot-ngepot ya. Enggak. Gua punya penyakit jantung. Iya. Anu, tumben-tumbenan ya, Kong. Iya. Jalanan motor sepi banget. Efek PPKM kali ya? Baik. Apa Lu sih? balik baik, lu balik baik. Kenapa muter balik sih, Kong? Ini jalan tol lu masukin ini. Oh, pantesan kagak ada motor. Walah. Untung lu balik baik. Jalan. Ya. Udah. Oh, udah nyampe tuh, kiri, kiri, kiri. Udah sampai kok. Udah nyampe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Udah nyampe ini tujuan gua nih. Kong, bentar. Ini kan Wisma Atlet, Kong. Iya, emang tujuan gua mau ke sini, Bayu. Lu mau ngapain? Gua mau karantina. Hah? Iya, Lu mau karantina, Kong? Karantina. Dari tadi nempel-nempel, ngobrol deket-deket. Eh, lu gak usah sedih, tenang Nggak aja. usah pegang-pegang, nyong tertular. Sabar, sabar, sabar. Jangan sedih. Ala Covid. Namanya nasib mah gak usah begitu. Ya Allah, talah. Kudu sabar. Apa lama aku nggak lah. Eh, sabar, sabar, Enggak. sabar, sabar, Enggak. sabar, sabar. Malu sama orang lain. Orang. Malu.